Salaysay. Asawa ko. Apa yung pinanawan damatay? Awan gasat dagiti aginam ading ko. Jak maklom na ito napasama ka na giti aginak. Manang. Apa yung napasama nga katakwanan ti kastoy? Apa yung ay? Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di ta ti biag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka na kabalasang manang. Ah? Kaya't masawan. Addan ar ma'am? Ito na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di Ngam, nagpiitan. Nalado ki di Nagriga ngamin ti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag ka dyan nagarami ti sa balay. Nabayag basi nga liw-liwag ko ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, mag-isong. Sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Napa nga imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan idarirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga ruday. Kasaradagusan? Una ha? Di tanto malatong palta sana ya? Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritahan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikat makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sikaki di mait. Sana tila pampanunutam ka anakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam. Sa bali matita. Unangin, kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro ka anakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na ornong tila baak. Bumasi ngaminan, ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay di karayan na. Itong bigatin at akuyugan ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urewang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasa yawim mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangaro na. Sikatin makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabay ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni angkel ko na jay. Apa yang kal? Ay na! Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau? Ikakitain! Alari bungbungan dagiti tatao di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang kal! Condolence bayaw. Ha? Ay agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tain nak tumulong ije kusina bayaw.
Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat ng nangan apulos. Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Muston? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyay ngay kasinsinday di feling asawam. Apa ni Arsilay? Ag naedamot gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayjay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayjay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam manang? Ang mga numasulisog ka mga sawa manang. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tinak ako ikasar ko adagos. Amaw, kayat kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tinak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan do apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang luko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatang kamay. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatin, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatong ka talaga, Angelina. Sabay ko mata, adanam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa akin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kakto iti baka, ah. Kansa nga pulo ababaw. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina!
Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong? Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apukaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doa mo tinubyam? Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti kastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Wain, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimob minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapan iti nobyom ani isong. Agkasarmat ka noon. Ha? Mi, saan pa'y mat-anatulag ti kasar mi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatam gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang imsikat, ikasarakaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong. Kwa. Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anubia. Ay, baka wanin na kumarsilay. Sorry Saan na maulit. Ala, agawid kan. Dapay papanak Isong. Kung naman narumorta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. At dapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Hey, kasta Imbla na mo't iti itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar Isong. Taagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chickboy ka matgayam nga uray balukan. Makapadismaya. Isong aglinipatan. Di ka pagan Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidanan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Ah, Sikalat na puutak abalo a babaero. ay sorry Nag-break kami kani Arcilay. Sikat ikasar ka? Saanan? Ni? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang sininanda mo dagiti nubya kaon. Anya ngay.
Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ayat ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at nagladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Marsya bakit? Agdalos ka dito balay. Tayo sangpit kanon ni Ryan jay nobya na dito balay. Kaano ka daw? Undaway da ka naon. Isung agdalos ka tapnon nadalos to'y balay asang petanda. Kahit nadalos mo to'y balay, naurnos mo tikunak. Doblem agdalos ata nakababain. Punasam anaimbag tinatar. Nagitikawa. Kan ikatem dagiti nakasalapay Abram ijayan tiridaw kababain. Sapay agrat-ratik met dagijayan. Ay na, apay masapaw. Apay anak ti presidente ti sangpit na anubya na. Di na man dagdagay ngagdalaws. Nagtalusak nga ruday. Noan niya ti masangpitan na nga itsura ti balay ay kaanusan na Nay, at na nagsardeng at tricycle iti batog bakag. Isudan sa dagitan. Allah, jak pa nakadigaws. Agbangbanglo aklatan. Nanang, tatang, yam amok tinobyak ni Edwina. Edwina, isuda na iti dadakkel ka. Naimbag nga orasyon, nana. Tata. Ay, kastamat kin ka, malasang ka. Nardaw, naglumagmagayam tinubya to'y anak ta. Anya ka matan. Agarasas ka nagpiksa. Pulay may nga mente nalulok magnana. Nalok magnitatang ko. Nalok magmat ni nanang ko. Nalok magdapong ko. Kan uray dagijay aante ka na angkal ko. Nalulok magdamin. Kan uray dagijay kakabsat kan kakasinsin ko. Kasi matlang ti size da. Ayos laeng malasang ka. Oreda ka may adumot lati kakaanakan mi analulukmag. Dahitangarod kinalukmag ni Edwin at ti aset na tatang. Iso tinakainlabakin ko ana. Kahit kasanon, aglutuak, dito'y kayo amang rabi anak kaw. Wana lang. Kanwan gayam, dito yan balay nga agnaed ni Edwina. Anya, di kay pa mo nagkasar. Kanawang pa mo urnong mawa pangasawam. Iso nga rod, adito yan ti pagyanan na. Taagurnungak pa iti pagkasar may. Mala, magantayan. Nakagaumot ta ni nanang yaw. Ala, Edwina, sumangutan. Wan Ryan, tani. Mabisinak nga permin. Tadtay pa lang nga gurguro dato'y tiyan ko. Adto ti plata o balasang ka. Agyamanak, tata. Ngam, dato'y dakkel nga plato ti kayat ko. Hanak nga sana iti basit nga plato. Adto, iti narabid ko asawsawan. Igawan ka niti ka ng Edwina. Ay, haanan. Syakon. Gawadan sa mo, aminin nga inapuyan nardaw. Ay, shh! Tangiwat mo man. Mala, mangan ka lang balasang ka. Di ka agbabaay. Wan, tata. Ryan, mahal. Dato'y lang te masida. Ha? Isumot la te linuto ni nanang mahal. Ay, han nga balin, tanay mas dato'y masida. Kasti at agluto iti bukal ti balatong.
ado ti sagpaw na nga karne. Nananay, ibuk-buk mo mo't amin rin tamasida di tadakla platong balasang ka. Balakit eh. Hindi ka pa'y agaw o iti masida bakit? Di ka sumana o di ka. Nagbasik jay na batay. Kunak nga ipasidak ka nagiti aso kun pusa day jay. Basta gawa maon. Darasa. Nadlaw ko tatay panangan nga sa balite kita ni nanang mo idi aduti kinan ko Ryan. Pasensyaan o aduti kanak mahal. Hanak ngamin nga narwam iti basit nga makan. Amumat nga dakkel ti tangkay to itiyan ko. Di mo ikan iti sa bali akay papananti jar ni nanang itay mahal. Awan na jay. Kano maminsan, nayunan ko man ni nanang mo ti lutoon na nga sidaan. Haan lang nga may sa nga putahe. Nala, bayam, sakto ti agluto, mahal. Basta awan trabaho. Oh, nay mo tarawot day jay anobya ti anak tan lakay. Si kamag, no nakasango jay tao. Hindi ka mo't arasaas nga arasaas nagpigsa ti arasaas mau. Di mo amaw ti agarasaas nagpigsa ti boses mau. Nagloomag tumo ti pinili jay anak mau. Ay mangirarit iti makanday jay. Alyang around kat nalukmagmat nga ron ti type jay anak mau. Naisam ni Chabe ni Ryan. O kitam nang iti dua nga ex na. Naglulukmag na. Ay, unan niya. Maikatlaw anobya na ni Edwina. Kat agpapadada amin iti pamagay. Wine, kan uray nalulukmag na ta nagpipintas gamay. Nagpipintas ti rupa na. Hanggang panagkunak ni Edwina ti kapintasan da amin. Ha? Deoray, pintas na amin na pintas no nagrawot mangiraray ti kasjaya kabalay. Mabiit ang maibaws ti kwarta. Ekit bay-bayam ka na ita agtrab-trabaho mat ni Ryan. Saan damat nga agdaw-dawat ken ka iti kwarta. Isuda ti makakaamo nga gat-gatang iti masapsapol diti balay. Anyat pa kasi kuram aya, si kahamar siya. Nay, si kamot ti aglulutaw Ryan. Apay, awan trabahom ita. Awan na nang. Napuspun mo tayo trabahon mi kumaakabiti iji kalsana. Intun bigat ka naman ay. Anya mo day ta trabahom. Saan adiritsaw? Kay, anya ngay dagita luto manak ka. Sabali tinaluto abangaws. Sabali pa'y day ta prito a pork chop. Anya pa'y day ta lulutuam. Adobo a karnet baboy na nang. Anya day ta? Pangbigat. Sidaan tayo ita. Kurang ngamin ti may sa apotahi sidaan tayo. Anya? Agbirok ngamin ni Edwina iti sa bali apotahi. Saan amap na kiti may sala apotahi na nang? Ay, anyan. Nagastos launay mo jay nobyam anak ka. Inggatang mauntay swildom iti napanalawas. Wana nang. Ingulpik iti masida. Ay, awan anak ka. Kasano ang makaurnong ka no kasta. Nagastos launay mo tinubyam. Apay, anak tibak ng ayaday jay ngay Edwina. Tamasapol nga adu aputahay ti sidaon na. Saan da abak nang nanang? Padpada tayo lang Ang naruam ngamin iti adu amakmakan. Tano mapan kami mangan iti karinderya ket 5 a klase ti masida ti order na. Anya? Ayunay mo tayo. Nalabos mo day ta akinaraway. Maawatan nyo kuma, tadakkel ket nga ro di pagkargaan ti kanen na. Agsaraaw ti tiyan na, no bitin ti kanen na, nanang. Nagsweldo kan Ryan. Woy, mahal. Oh, adto iti sweldo kiti upat nga aldaw. Saan mat ngamin na diretso ti trabaho mi? Iso nga upat lang nga aldaw ti nasweldo. Ay, anya nga rod ngay, talaga nga kasta Ay, intang nga rod gumatang iti masida mahal.
igulpi ta iti masida data. Ay, ada trabaho ita, mahal. Apay no, agpakuyog ka kaninanang. Tapno, ada ka duwam ngagbitbit. Ay, haanan. Haan ko nga kaalaan na diya nga nanang mo. Ada yung mantirik na kanya na. Mamadlaw ngamin nga sipsiputan na ti panpanangan ko. No agpungga akitiin na po kan masida. Permiti pa nang kita na iti imak nga aggagao. Ala, di mo panunuto ng dayta, mahal. Sige, si kalat nga rudan ti makitsinda. Diyay la ka ba alam nga imutan ti gatangaw? Dati ti ilutuyo nga masida nanang niya. Ilutuyo amin dagita Hanyo manan nga tip-tipidan ta agluto. Uray ta kwarta mi mat kanirayan ti naigatang ita. Ay, nagadun ngay. Iluto kamin dagitoy. Uwin nanang, 5 nga putahe ti lutoon nyo anya. Kanuman agluto kayo iti inapuyakat na inayunan nyo. Apay mano aya nga kaud ti bagas ti ilutluto yo. Upat akaod. Ay, isumat lagayam ang agkurkurang ti inapoy ta upat. Nakitak jay pagkakaudyo jay bagasan, nagbasit nga kaud. Dublian nyo Pagbalinan nyo nga 8 nga kaud ti iluto yo. Anya? Ay, Ryan, anak ko. Bagbagaam tuman jay nobyam. Ibagam tasurwon na ti agtipaid. Nabuslon iti bagas ken masida. Kaslamo kanon ti talo na tao ti kanon na. Kasita, awan man bagas tayaon. Wan nga ron. Nadlaw ko nga ron na manipod nagdana kami kan ni Edwina. Nagbiit ang may bus ti kwartak. Hanggang jakmat mabali na lapdan. Ta kaasimot nagsakit ti tiyan na. Nalakang amin nga agbisin ni Edwina. Apay no, sinaam laengan. Ta sumapul ka iti nakutong nga nobya. Ninanang mo. Saan mo takas karina nga ramidan dahi nga ibagbagayo Ay ayatek ni Edwina nga ore na lukmag. Kan amoy mo apag-aayat ko tinalukmag nanang. Ay, nukas ta nga raw. Masapol la dubliam ti panaggagat mo nga trabaho. Tanay, pang 2 tao ti lamuton jay asawam. Wala nang, di kayo madanagan. Tagbiro kakto iti sabali apagtrabahwak. Agtrabaho ag-overtime kan ag-sideline Manganan, Edwina, umay kasumangon, senyorita. Nagbiit matan nga linutoyo jay masida. Nalutoyo amin matlaang. Saan? May sala aputahe ti linutok. Tanay, nabuslaw, nagluto iti ado aputahe. Anya, apay ngay. Isungarod nga ginatang ko amin dagi jay tapno mailuto nga amin. Surwam ti agtipid, Edwina. Tanay, marigatan jay anak kong agtrabaho. Saan tayo abaknang? Kumaan no aglap-lapusanan tayaw taoray 20 aputahe ti sidaon tayaw. Ha? Nasaysaya at no agbalinak aprang kaken ka. Uray masakitan kan basta maibagat ti rumbang maaramid. Kasyam kumamot yay anak ko. Tanay, ag-overtime pa yan. Ag-sideline, amapan aglako-lako, iti kom-komporme, tapno adala paggatang iti masida. Isuasursurwam, taginaw. Saan alamot, ti kukuam. Ay, Ala, manganay. Ne, Edwina, si kamot gayam. Sumrek ka agyamanak Belinda. Ada ka di kadwam ito'y balayaw. Ada, nilakay ko. Madama ti pangan. Umay ka, mangan tayo. Ay, ala, kababain. Ngam sige Anya nga katawisan nakmat nga mangan, di mga anak. Madi ka no ngamin nga papaayan ti grasya kat. Oh, adto'y ti plato kan kutsara, Edwina. Ay, thank you, Belinda. Di kag babayan, Edwina, mangan ka lang. Thank you, Ajigo. May sala nga putahe to'y si Dayo. Ay, wan Edwina, day tamot la tinaluto. Ano sa mo na? Buwan di bale, te importante, ada.
Hello na Natasha! Nagbang lumanda talot-lotoan niyo. Nasayop ko nga minitarwar. Iso nga imayakman. Anya nga datalot-lotoan niyo, nana. Ay, adobo a karnit baka, balasang kaw. Ay na, nagimasan ngay. Si kalaang tagsida ita. Adyan ni tata mapasipikaw. Kasangsangput na nagapoy ti trabaho. Ay, ay, medyo mabisin akon. Mayat sa ngaramanan data malot-loto nga si Dayo ay kawan na. Urayam labas sita na malutaw, tamangan tayton no madamdama, balasang kaw. Ato'y paitin na po yan, Luina. Mangan ka lang, di kagbabain. Thank you, Tata Pasipiko. Ninanatasya ngayon, napananan. At na salas na, agbuy-buya manan iti TV. Basit, tikan kanan na, isa nagbita mang mangan na jay. Ay, mabisbisinak ngamin nga perme. Pasensya at tatain niya. Inda noon ko ito'y balayo tibisin ko. Apay, di ka pa'y nanganaya malasang kao. Nanganak matkit di nga basit. May sa nga po tahi tiin luto dya katugangak. Patiin na po iti, pidan na nga iluto. Kaslag patinggal ang iji karabukob ko ti kankanak iji balay me. Apay, anyat paborito maaya asidaan malasang kao. Uray anya, basta adu. Hanak ngamin nga mapnak iti may sala nga po tahi. Adu nga po tahi ti kayat ko nga sidaan. Tapno mapnak dato buksit ko. Ay, kastaya. Malaa. Umay ka lang mangan di ti balay, nukurang tikan ka na medyo balay yun ya. Awan tata. Kating kayo welcome ak nga umay mangan iti balayo, tata. Ryan, bagbaga amjay asawam tanay. Pindaan nan samot amin nun akaaruba tayo apakipanganan. Di yung amin tipidan tilutuan nyo Tapno saan naman pa nagsapol iti pakipanganan na nanang. Masya na mangarod kin ka nga agtrab-trabaho, anak ko. Para kin ka mula ang aramidek kay. Sana siyak ti panunutin nyo. Jay manugang nyo. Mala, jakon lapdan no mano aputahe ti kayat na si daan. Basta isaw ti aglotaw iti si daan na. Isorom nga trabaho jay nobya. Ultimo agluto di na pa'y maramay. Agruaman ang maidasdasaran latan iti kanun na. Ibagam, taagluto iti kanun na. Hello! Naimbag nga oras mo, Jigo. Nangan kayon? Saan pa'y nga rodid bina? Kunak ngagluto kiti kanak ng si madutak mag. Apay ni bakat mo ngay. Napan di Manila? Napan da sinukonte kabsat na nga gapoy di abroad? Ay, kasta aya. Ay, kunaknohan kayo pa nga nangan. Umayak kumamanan makipangan. No kaya't mo intamangan ni GLA. Naimbagin siya taro ti pagpilya na putahe. Ha? Ay, sige. Ay, day, tate kayat ko kat. Ado nga putahe. Hanak nga mapnak iti may sala nga putahe. Papa na may duwina. At nakamat dito'y ili. Wano agmarket ka. Ay, agor urayak nga rod iti agilibre iti makan, Tata Pasipiko. Ay katintamangan na'y talagayam. Ha? Agbayso, Tata? Sige man nga rod. Jay sa balimat ang nga putahe. Jay na isabsabali ko mamat nga putahe. Sige, na'y talagayam. Anda papananta a restaurant na indumduma ti putahe na ijay. Edwina, bakit? Ay, han ka man nga umanara ko, Brian. Makaumamat nga. Ano dyan ko nam? Naumakan? Anyat na ka umaam? Ay, awan, adaya imbagak. Maturugtan ko nak. Agsarita taman pa'y nga ron. Pudno aya, adi ka kanon namigat kan nangal daw diti balay itay.
Kan itay malam kunam anabsug ka. Nang nanganam. Makaumamat ti putahe iti balay. Iso nga iso ti putahe nga ilutluto ni nanang. Kat mabalin mo matiagluto iti kayat mo asidaan. Bakit? Ado ti mabalin maalut po ni Jeref. Masadutak nga ron nga agluto. Naimimas ti mangan nuluto ti sabali ti kanan. Di kan mapan makipangpangan karag iti karobawan. Ta kababain. Ay na, uwan. Ang kakadi nga agdanag. Ta ijay ili ti pangpanganak. Sige, maturugtan ta na bamban nugak. Na Natasha, di yun lang nakita no limabas dito'y balay yun ni Jigo nga asawa. Ay jakbat na si putan balasang ko. Apay sana nagpakadraya. Saan nga raw? Tunggal panangan awan ijay balay. Saan sumangpot nabsog ka nun? Nay, pangpanganan na ngay. Ijay ka no mo ilay. Ay masansana na kasta tira aramidon na. Anya, ay agpadadan akin nila kay ko. Manmano mo lamang andito'y balay tamad adik sa namangan itirwar. No ka ano alim makay, iso magti ka na yun na pampanangan na ni Jerwar. Uray ko man awisan nak, samag. Un nga rod, nana. Uray nila kay kaw, di nakainaway so uray na minsan la kuma. Nala, urayam latang aruda na sumangpo di asawam, Belinda. Anya, nabsog kamot langit, Wina? Ay, perme Thank you manan Jigo. In libre nak manan itipangan. Ay, sabali manan nga po tahay tinaramanak. Okay, kasanaw? Mapantamanan iti sigo na papapananta. No, kasto yung malpas tamangan. Katsi ka Bahala ka, Jigo. Mangan ka lang, Edwina. Agbusog ka, daado aportahe na ita in-order ta. Uwan Pasipe ko. Talagang agbusugak manantad ta. Saan ta pa'y nga gaw-awid lumalpas ta mga anuan? Mapanta pa iti sigol nga ayuyang ta. Uwan, ariglado, Pasipe ko. Amom, maay ayo akman amang ming-ming-ming litarupam. Nagpintas ka talaga, Edwina. Thank you, manan. I like you. I like you too, Pasipe ko. Ayan ni bakit mo, Ryan? Ha? Apay, Belinda. Anyat masapol mo ken kuana. Kan apay akas lang makaungungat ka. Aga-agaw ti asawam, Ryan. Agpakpakalong iti asawa. Ha? Ni, Ket, tapno mamati ka. Adtoy dagiti ladawan da adwa. Oo, kitaom. ha? Apay akas ta tilangada dita. Ha? Nakitak dagiti aladawan iti cellphone ti asawak. Kanayon da nga update ijay ili. Anya? Awanan day, Divine! Idarom ko ida! Ha? Ha? No, Natasha? Awanan ba ti asawam? Parwaram matagririn ni sut kamay? Ha? Apay na. Anyat atraso ni Edwina kada kayaw. Lalaki raw di asawam! Saan lagaya man nila kay ko ti lalaki na? Pati ti asawa ni Belinda! Ha? Parwaram ka kayat ko makasarita! Masapol nga agririn ni sut kamay! Pakawanan ako, Marayan. Apay anaramid mo ti kastoy kanya kay Edwina. Amam no kasano ti panagayat ko ken ka. Agsakripisyo ang nagtrabaho para ken ka. Tapno may pay ko lang nagiti kasapulam. Ngaman niya't inaramid mo, ha? Sorry nga talaga, Ryan. Kung naknuputahi lang nga makanti sa sapulam itirwar. Yung pati mo't gaya man ti. Sana nga maulit na jay. Sorry, promise. Hanakon nga rumarit ti balay. Ala, ako kusam amin na nakawas mo. Tapumanaw kalangan. Apay ngay.
Hanak ka di nga ikan iti may sapay nga tsansa nga agbalbaliw. Lading itak, ngam saanan. Naupayakan kan. Nalakati mamakawan, ngam narigat nga isubli ti sigod na panagtalag. Nasakit man, ngam nasaysaya at awaswasan tan ti amin ka na ta. Iso apumano kan. Ay, Dudong! Siga maganda ita! Nyok! Dandan di ka nabigbig ka. Ha? Uri siya. Dandani saan kamot anabigbig. Ta nakapurma kamot iti kastaunay. Mauraw. Ay ka, gagangay ti asinsado ti biyag na pari Dudong. Ha? Ang uwan ngagpaisaw, pare mauraw. Madlaw kumaday takay. Kumpleto kan iti alahas, rilo, singsing, kwintas. Na! Adapay aritos mo ah. Sika na ti asinsado ti biyag na paray. Kun saan lang nga iti ramay ti imak ti ayan ti singsing kao. Mabilang tay katagtingingin na sapatos ko Aday ta. Ha? Inikat mo ti sapatos kanong medyas mo, maro. Kita mo ti ramay dagiti saka Dudong. Ha? Na? Adapay singsing dagiti ramay ti sakam, paray. Kumuna ha? Kusan lasin sinan asingsing dagita paray. Kuore dagita rilaw. Kwintas kin aritos kao. Ay nabalor dagita paray. Ah? Napintas sa ti trabahom ijay syudad, mauraw. Miyaw. Adapay lugang ko na. Awan ti asinso di ti lugar tayaw. Iso ano kaya mo o masinsaw. Ibagam la kanyak tatulungan ka paray. Ha? May siriknak iti trabaho, mauraw? Wala. Kwalipikado mo lang ata. Ay, anan to pa'y babakit kanilala kaya katrabaho. Ah? Anya trabaho aya? Ahintay. Ahinti iti daga? Saan? Nay, anya ngay nga ron dayta, pare mauraw? Basta ahinti Ahintay paray. Abang ano ada nalipat Dudong. Awan mo't siguro, bakit? Agan anad ka Wen, oras ka. Agan anad ka matapanawa. Wen? Wan. Sikat yun pa nga aganad. Kan agsingsingpat kay ti lugar papanam Di kag bababae ijay. Wen, sigur mat anasing patoy asawang bakit? Jak maarami, ti mangisukat ka. Tasi ka lang ti labkaw. Anya nga trabaho tinastrakan ni Dudong anak ko. Jak amo taamon na kanupay lang nanang. Di matinlaw-lawagan na imbag ni Mauro. Basta ahente ko na namatlaang. Anya? Di paigayang barairong amauraw ti kadwana. Ang mga no isong-song na di asawam kang bisyaw. Ha? Tuso na di amauraw. Nakalalastaw. Ay, adamat panunot ni Dudong tatang. Amo na matinasayat kan saan? Saanan nga ubing, tapno pa'y sungsong ka ni Mauro. Napintas siguro ti trabaho ni Mauro ijay. Iso an naawis mo tin ni Dudong. Diyak amo Tay dayon di tarak paray. Umay kan tama nga numaunaan ta. Ha? Agora ka? Apay? Apay dahil ta atrak, mauraw? Basta umay kan. Dito. Agpistola dito yan. Tay dayon. Darasam. Unaan tan na giti kakadwa ta. Agkalkal tay ti basura. Ha? No kasta, trak ti basura dahil ta paray? Wine. Alam na. Lalaingim tagkal ka. Tapno makakorta ka. Anya? Ay kwa, jak ninamnama akas ti trabaho ta dito. Di kan sumanaw ko na. Kita ang tiramida ka ta. Tuladin na ka. Kastoy. Kastanay. Lalaingim tagkal ka la. Daytoy. Agdaman. Makitang daytoy. Dunaw. Putod asingsing? Kasla puro abalitok dayta Kuway. Madlaw mo no piki. Wano saan ti alahas ang kaday. Kwarta adagos dayto yung paray. Nan, agkalkala mamangaruday.
Mayata, at dagayam nga agpay sukwarta iti basura. Makakalkalak ko iti buda. Awan day tabuda. Malabaw. Dagi jay la dadaal kendaanan nga alalas ni makalkal mo paray. Angem na balaw. Mala, agkalkaltan. Agawama. Mailakok dagito yung kwarta man ng paray. Nagsurti ka matay. Ado tinaalam a basura, apakairanuda na. Wala. Pasensya ka na paray. Di ka mabalin nga ibingayan, iti masapsapula. Makanla, ti mabalin ko nga ibingay kang ka. Jak laing pagarup ababayan iti basura, ti bimaknangam. Kiway! Nagbabak na nga tattao ti lumugar dito. Di mo makita nagdadakkel dagiti pabalay da dito inay. Nga raw. Pasig adi abroad dagiti anak kinasawa dagiti da dito. Iso nagdadakkel ti pabalay da. Basi la da dahil dagiti alas da. Yung oray na balor. Ibuling da. Kunaklanoan niya nga, hindi ti bagbagam di pare. Kas jala ti imbaga mo. Tapno kas lagpaisaw. Anya? At dapay nga rin nang ibulang iti rep. Iso da ito adda dito yung kwarto apagababanga. Patitibay. Wasing machine kanda dumapay. Pasig amin na basura tinagapon da kita. Ha? Kuwamparay. Basila dadahal dagiti daduma. Repair kaon. Ti daduma awan dadahal na. Na umaan dalaan. Isong yung building dam. Kasta ka di pare? Kano da pagi building iti silpon. Kita ang ti silpon ko na eh. Kino imbasura da ito maya gayam dito mauraw. Kaya't ko. Nadalos mo't at trabaho ti kastoy. Sana nadalos ti trabaho ta. Kano nagrugay. Basura ka nga ron ti kalkalin na. Ha? Kahit ko asawang pare, saan ada ka? Sir aramidin ta? Sika magayam ruda. Ay sumrek ka na ka. Agyaman ak tatang. Apayawang pa dya sawam. Awan pa'y tatang. Magustuhan na ti trabaho na ijay. Iso asaan pa'y lakan nung agawid tatang. Paliwawang na dya nga sawam. Puno nga tayo trabaho tinapananday dya. Insungsung samit tanday dya mauro iti inom. Babae, kas kada sugal. Ay saan tatang? Dakkel ngamin ti masapsapulan na ijay. Iso adi na pa'y kayat ti agawid. Aywan, dahito iti pangaramanan niyo kano iti sapol wano birok dya asawa. Sa karibo a pesos, Mike. Wen tatang. Ay, dalud mo, Ruda. Adda tatang. Ay, awagam ni Dudong, takasarita. Darasag! Kasanong ti trabaho yun dito panawan niya, tatang? Ay, napasa, hindi kontrata niya palay. Bakante ak ita. Naimbaga no, palubusan na kay ninanang. Mayat na jay. Apay kita saan. Isukat ti batong palay. Siyak Ha? Uray makalawas ko la dita. Kaya't ko tiyag sideline. Padasa mamatiyag sweldo iti dakal. Tatang, sinwertiyan la ditoy. Saan nakanayon adakkel ti kita? Anya trabaho yo aya dita? Narigat? Saan ba? Aguray lang, kay nagpidot. Ha? Aguray ka nagpidot? Kastalaan? Uwan tatang. Nay, mayata. Ay, aguray, kay nagpidot lang. Easy. Sige nga raw, agawid ak inton sa badaw. Agawid ak iti malam, tao may kay sukunain. Malaga raw. Urayan ka, agawid ka nga, agawid mo sa badaw. Bye. Uwan tatang. Bye! Nagadumot ta alaam abado mon, Arturo. Adwa? Inalam samot amin abado mon. Ay awang kastek siguradaw. Nung ngayawan danumda jay. Awang paglabak iti badaw. At least, ora dya aglaba. At dalat tayo suukaw. Tintumag nga minapapalam. Talna ka mambag. Hindi ka kagyaman ta bumaknang tantaon. Sa asawam mo? Isumay! Kita man ni Mauro agayam di manugang ta. Baknangan, tadakkel ka no ti sweldo na.
Apay, anya trabaho yung kano ijay aya. Aguray, ken agpidot ka no? Aguray kan agbidot. Adakit kasta trabahon. Kat, adang road. Anyat urayam kan pidutam. Tsaka mau. Basta nalakalang ti trabaho. Kendakkel ti kita. Ay, naapala talaga di Ma'am Roda. Si Moro tan ija asawam. Baybayan nyo latan nanang. Pagbigyan yun. Uray kat sumagmamanumat lang aldaw tikawan na dito'y barangay tayo. Wen angam kasanon no kasapulan da ni tatang mong agkarpintero. Anya nga iti ibaga karason kadag iti mang sapul kan kuana. Ay, nakangaglay ti dakkel a kwarta. Nagdardaras mo ta na si Muraut. Bayan yun. Padasan na kanulaang nanang. Kastoy ti panggadan mi dito itatang. Anya? Basura? Uy, tatang. Ala, agkalkal kayo. Alain nyo amin apakairanudan. Tayin ta ilakaw. Dudong. Dahito mo tinakalkal ko iti basuraan. Ha? Nagdakil asan dya tatang. Mga nabulok daytan. Saan? Tay dyan ti di nabubulok tinakalak. Anya? Ni tatang tamang luko ako nak. Saman! Mabalimpay na ito'y dudong. Ay, kaden tayo, kada mauraw. Anyat na pidot yung dudong. Tata Arturaw. Kada mo basit mauraw. Ada man na pidot kung naputad a kwintas. Inak to ila ko intong bigat. Madlaw nga dakarat na. Ay, kay kwarta mga rudin, ano kaskasan o dudong? Barang na balor tinapidot ko, aparay. Da kayo nga'y tata. Ada na pidot niyaw. Awamit. May salasan dyan tinakalkal ko. Hanggang aguray kayaw. Apay nga'y, nga almanan nyo na kita makalkalyo iti basuraan. At saan nyo matakukwa? Imbel lang da nga ro din, tata. Sayang, no may belang. Pakairanudan tay paimat. Yalang tayaw. Ay, maditikas ta nga rami diyaw. Panagtakaw mula day ta nga rami din diyaw. Bauro, dudong. Maditikas ta. Ha? Adan ti truck. Ay, unaan kayaw na. Ay, maray, matikatugangan mong dudang. Huwag nga ron. Inunaan na tamot paray. Ay, kabayam latamit ha. Maring makaswerte, may. Tanay, di mo lagswertein. Di mo lang makapido, tan iti mabalin ng ilakaw. Kumanong aldaw na dito yan. Ay, huwag nga ron. Sa pagpupudo, no kas diyang awan makalkal na apakairanudan na paray. La, umay kamutan paray. Rogyan tamutan ti agkalkal. Wow! Silpon tinapidot ko iti basuraan paray. Tata! Mayat day ta. Tay nginginain ang modelo day ta. Iso na lang ta medyo daanan. Iso nga rin ng building dan tadaanan. May pa day taon. Sika ngay, nga nakalkal mo paray. Day ti manaw. Doa silpon. Kan may sa pendan. Kasla balitok day to'y pendan ti kwintas ha. Kan day ti na dadala pulseras. Uy, nakadukay ta, paray. Ay, sika ngay tata. Awan! Nagmamalasak. Ay, awan mga rodin ha. Kukwayo man tagtil-til mo no maila ako, may dagiti na pido, may. Saan? Diyo tagi kuwan. Ti saan nyo ako kwa? Isubliw dagita na pido yaw. Tatang, imbelang dandag ito, uy. Apay ta isubli tayo pailaan. Ay, basta! Ay, yagyo dagita. Ta isubli kadagiti akin kukwa. Ay, inakukusyo mo dagiti na pido, may. Nakipa-public service iti radyaw. Uno telebisyon. Agtatakaw kayaw. Saan mo tatatang? Di yun itunton iti akin kukwa. Tadi dan tumulapagan ado dagitan. Ay naapaw, imbasura da lang aruday. Umangamin tata. Apal yun sa langamin tata. Umapal kay saman. Saan? Tiyak o galit yung mapapal. Basta isublit dagito iti akin kukwa. Napamutang paray. Ay, nagluko ko iti katugangan maon. Ay, pasensya mo maulaw. Ay, gimatagak iti badong bakit.
Adapay sapatos mo dita. Na, apay, adamo na pindot mo a basura ka isutin lakom. Ayaw na. Ay, swerte-swerte gayam ijay. Di ako nagsublay. Uray ta, nakaswerte ako mag... Apay, anyat na pindot mo aya. Alahas ka ang cellphone. Di mo ni bagbag ka ni Ruda. Secret talatan. Anya? Idlakok na gijay. Tinaglakwa. Isutin shopping ka. Nay, gimatang ka pa iti balat a sapatos mo. Wala. Naibag lang ako sa ret mo. Alahan dakto man ay aninong iti kasal. Ni, barbaron sa amat na sapatos yo, tata. Nagsilap matan. Ay, wala. Ewan mo ngamin mauray ko na mga lakan niya kaninaw. Isungaw sa reklatan ngagpail ito'y balat a sapatos ka. Hay! Bagbagay yung magtata. Ay, aya! Ay, tingkaw! Ay, Ni, sumungad din ti jeep. Ingkay agluganan. asos, sapay na gano'n agur-uray a pasaheros. Ay, sige, taunak idabalasan ko Taraye ka o dama! Di ka agtaray, tata. Ay, anday! Anday, Diyos! Ay, apay na ito sapatos ta. Nagalis mo. Ay, anday! Right, nasakit pa lang kasikat mo, Arto raw. Ay, bakit? Kantipatong ko. Nagsakit. Ay, nanatiran kami na batutin na kay Salta kak. Ay, unay mo dayayan. Ay, anyan. Kakaiso na di ka na disgrasya bayat ti panagkarkarpinterom. Ay, Daitakit din na sapatos ti pakaisalsalta kamon. Ibalang mo dahi ta sapatos. ay talaga nga'y bulang ka. Nagalis magayam na dyan, nagatang ko. Iso nga'y palapal kong taon. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming nidan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang aruden, ngem kasla ka pa'y agar-arum kanyak. Uray pa'y nga taagas sawat ang ton. Kaslar armen kan tulata. Ay ayatin ka ngamin na talaga. Ay ayatin ka met, Sutong. Okay, kasano nga rudan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray Kayat ka ngaminan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balik kanyak. Ala nga rod, makaamu ka, Soto. Dumanon kayo nga rodan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya? Ay, nabiit kayo pala nagayan ayat. Ikasarmaon. Ay. Agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamano abulan. Wano taway no isaw. Ay, unman ngagbasa o soto anak ka. Bakalawas pa lang nga na nagkinaawatan niyaw. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amon niyaw, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Naulim a babae. Na emma, nasingpet. Kasya ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas kadag iti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malabdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig iti langam. Anyamot kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo ak mo daw. Wine, ang napintas unay di nubiam. Kasya iti langan ni Rosana Roses, hindi kalaplap satan na. Iso nga raw da kayat kon nga ikasar. Taama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na akinayat nak. Iso nga sawa akon. Nagpintas mo di asawaan ni insan ko, nanti. Nakajakpat ni insan Soto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami taon, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na.
Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar pa kay kamangan ni insan ko. Nalanga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten, dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan, abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main. Basta daytoy ti unay ko, Soto, Barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamu ken kuana. Sikan takin kargo ken kuana. Katsapay kuma, taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarik na. Jakto paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak ti agtrabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyamanak nga ron no kasta Barok. Kat no bilang di monton kayat tanak ko. Kat kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Tas aawat aklat takang kuana no bilang laeng. Eh, jak isubli ni Sarina kada kayaw nana. Ay ayatek ti anak yaw. Kat ayatek pati ti mading ugali na. No, adaman bilang. Kawan na. Kasta tinapudno nga gayat. Ayatem, ti si bubukal a kinatao ti tao nga ayatem. Nala, intay nga ron pagsasangwanan day tayo naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tayo kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanaon, tasapain tayo ti agawid, nubigat. Nabartag mo nga may tay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya, ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron, ante. Uri awan silaw tas lagmot. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amin. Ada siguro kinatawad na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawan ti? Winaw, ni Sarina. Nanala, aging ginal, tilda sigaraw kan ni Sotaw. Sarina, anya ka niya talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron ibag at tikat katawaam. Ay na, pasensya mo ti anak ko, Soto. Talaga akastana no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, anak? Kasla kastan, sana bagtit anak ko Tasag paminsan mo't lakasta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jak man amo no may ranran na laeng wano anya. Katadaken ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mong agbabawi, Barok. Ay, saan na nang? Ikasar ko lata ni Sarina. Adaken ka dayta Basta bantayam nga rod anak ko Ulitek. Si Kanton, takin kargo kan kwa na asawam ka nga rodan. Wala na. Ay, iti marayan! Kamatam ni Sarina, Soto! Wala na. Sarina, mabit lang. Uray nak, di ka tumaray. Sotaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, kwa. Agin-kinamat kami lang, nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, ta nakarubaton ti driver yaw. Umuna kayo nga agawid, ta sumaruno ka minto ka ni Sarina.
Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid ka da balayan, Sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami ito no sa alin na silag na nang. Ha? Ay, sa bagay. Wan, may mayat no pagkalma umpay tanak kaw. Ano kasto asalag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadi monton maanusan tanak kaw. Isublim ko maana saya at kanyak wan. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tirik nam, Sarina? Ala, apay akom kumustain nak ngay. Kat sigud mo't amayat tiriknak. Agyamanak, limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yo. Kunam, agnaid ta ijay, aging gati kasarta. Uy, Sarina, agawid na nga rudan iti balay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mau itagbali na manugang ta. Nadlaw nga. Ay, anyat kaya't mo asawan, lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam ngagmaymay sa. Anya, ke normal mo day ta iti taaw. No adda malagip mau ang makapaisam, ket sana baliklikan ti panagisem mau sanaya. Wala hanggang sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panagisem na. Anya? Akin agtantanamitim painokwa. Di lamad-madlaw mo alalakayan. Overthinking ka mag. Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya? Eh, aguli mo ka mamay. Tila ibagbagam. Lay. Na, the tricycle la si Mardang iti batog lakay. Adan ti anak ta. Kadwanan ni tilileng. Sarina ko na kuma. Kita ta pa nagsasaom. Tama nga no, anda makanggigan ka. Kat maidanon pa'y kundi Sarina. Kababain. Panang dadaal, iti agbali na manugang ta, tikasta nga ibagbagam lakay. Malalala, ingkakit sabtun idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas tiagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Nyangkel karinyo mo. Saan mo na? Jakto pa'y nagparikat ang nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan Ado matarigat tinagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amang ado pa'y kwarta tinagastos mo ken kwa na anya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas itinobyam. Napintas, napudaw, sexy, kinkaubingan na. Itikas na atawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ado ti kwartayaw, mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kay lang arudan, artek kayo pa eh. Ay, asino nga ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't ngagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na sino kan ngagsasaw. Limastog kamutin kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Eh, ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, Soto? Wala, ta nakatumpungak ka na tinapintas anobya. Kat si kaday ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, Soto. Uy, Sarina. Ay ayatin ka, nga oray anyapay ti kinataom. Isong nagsagana ka, tainton madamdama.
Mapantagis tambay iti paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tatawi jay kag? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka na pintas ditaw. Nagngingisit dagiti babalasang ditaw. Manmano tinapo daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Iso nga short pant ka no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay orela makasisirap ti pudaw mo. Ta paapalak man dagiti babaros a kalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na angkel. Wan nga raw. Ay no, nagswerti ka talaga ka anakan. Makapaapal ka. Ay, saan lada kayo ti mapapal kanya angkel? Adu kayo. Kita nyo nga nagiti babaros ditaw. Nilatan sari natin na kay turungan nagiti matada. Wen nga raw. Apay. Awan lat kabsat tanubya mon kanakan. Ay, awan angkal. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige angkal ha. Ta mapan kami biit di store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada ije poon ti kalamansay di tarubayan. Kita amanay. Na. Dalawa nga makita di tayo ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuinan. Nakangatumay dagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita. Lihos tao niya kunak. Ada tililing na dito babae. Tangiwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak tabakay. Narigatan. Anya tililing mo't nga bagbagayo. Awan mo ta. Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro. Ano, basit tibulan, anak ka. Ay ngam no dakkel tibulan. Sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol ka sa langan iti sa baling asawa manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan kuha na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas no kas jemad. Adamat kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay na dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, ah? Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam suto. Inak man makipurdiya, angkal. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay katwa na kanakan. Kahit ginobiyam ngay. Himbate medyo malayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan ah. Agmay-may sa ta rimarmot dananang kantatang, angkal. Ayaw. Ay. Hehe. Alang arod ka anakan. Mapankan. Tapnusan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Ha? Anyat masapul yu, tata? Siyak ni Karinyo, angkel nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanyak wen. Ay wait, kayat mo ti kankanen. Ha? Ay, katuwin tata? Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrakenak nga rudan na iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti dayting ibagak, Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kayat ko pa nga ipakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding,
talo anuwang kan sa nga pulo ababoy. Ha? Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngem partyen mimut intun kasarmi. Akin, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pa'y. Pagserserbis ko no mapanak agpalingki. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tinak. Duwatan ton nga kinkukwa kanag disa ni Kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise, nalabat first sight akin ka, Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Soto, no aklunan ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin aramid ko kankwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan niyo? Jay ulit ang kukit niya. Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana balay. Tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarinyaw jay nobya ti anak tabak ay. Akay, ayan ni Soto nga ay. Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Hala, bayam ta makailiw-liwag tumutla day jay. Naimbag ta di na ibaga asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken kwa na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto yun, san? Medyo naliday pa. Ngam, saan una yun? Ay, wan insan. Si Mang Putmutanda Uncle kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamot. Saan nun, san? Hindi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Saan na nasakit tinakam mo? Saan nun, san? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgura aklat taidan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang agkat-katawa. Anyat kat-katawa maya. Ay, apay ngaya kasta ka. Adan samet pangarwem. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kasta ka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anyati ko na! Kunak, isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam Kasta gayam? Ala, ang diretso ka ni Balay na Sotoan. Di ka nagsub-sub lilitoy, Sarina. Ay, sus! Anya dyan maur-uram ngayon! Ay, sus, apa? Di balay ni Uncle Carinyo. Uram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diya ka mo nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruwar ka day, di na balay na. Ay, hapa. Wanante, isa ti kadwada amang sabsab-sabi tapoy. Ay, Naibagatan na sabsaban na dagos. Diya la kusina tinarugyan na nauram.
Ay nasuto ka nakahan, pangasim, umay mo sukunan ni Sarina di balay. Ha? Madyakon, tiyak kayatan na niya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok, kitsure itinaramid ko, diyak amuakas niya na niya babae. Ano sa mangkal tayo taray mo nga raw? Madyakon ka nakahan, kayat ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iti balay. Anya nga inanang, tatang, sino nga iti sungbatak kada indoy kan dyan eh. Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Diyak nga ron nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamot nga kayat ko isoda nga duwa. May salaing tipilyam ni Nilay. Mabalin ayamot tadwa. Kat asino nga ron tipiliyo, tatang. Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Kakalugaran tayo. Amomon ti family background na. Nasasingpid na nga kakabsa. Kan awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, anak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Janehan nyo nga kayat. Okay lang tamat No isuti kaya mo. Kasla na singpid mat. Tauray medyo lumakayay. Madlaw mat ana singpid. Iso na lang taga kabangibang nga ilay. Uwan ngam naamam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlaang. Wun, kasla nasingput mutlaang day jaajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayon nga agmano. Ay, numabalin la ko mga duwa dalangan nga sungbatak kat aramidak. Ngamhan mat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap nakam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga, Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang ati song bata. Agyaman na, kadi na kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaw na Nelly. Si ka nga minti pili da na ng kantatang ko, Indoy. Ngamkit di ay ayatan kamat. Dakkel ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta. Ni, kat sika no anya ti pangadeng mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan na itangay paspasabat mo kanyak Nelly. Kunak no good news ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Linamnamak ngamin, asyak-yak lunam, Nelly, saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat ngamin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. Lumabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan. Pilisag nga klonan tigasat ko kang ka. Kitnod na problema ma. Di ka kumagbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Ha? Agpaiso dyan eh? Wan, kat bay amon, nagitin regalo kan ka. Jak subyan dagijay. Kukwam aminan. Sa payad na imot ko a couple shirt, kan couple pillow. Sa gaysata ko ma. Ay, sayang nga Rod ah. Kat, itad mo lagta kanyak at ausaran me ni Indoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kun ka na kayo nili. Agpakadak nga rodan. Kat sabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din na ti pinilim alalaki.
Nagsingpat na dyan nga dyan eh. Uray no pinaay ko katintad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kani Indoy. Kat, uwan ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y palay itay. Nalpay di abagan na. Ken kaslag kakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata na paay nga rod. Adaya mat aglaglag to nga na paay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa lang mat nga mintagbalin nga asawa. No duwa ko duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin. Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kaneli abalayan. Huwag nga raw da balayan. Nagbit. Kahano lay da gararam tanak ko itanakyaw. Ngamita natulagan ti kasarda. Wan nga rod abalayan. Kat maragsakan kami. Tani indoy ti pinili jay anak me. Amoming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay, kat pagyamanan mi mat ano, welcome ta anak ko iti pamilyayo abalayan. Wan abalayan. Kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada. Anya abalayan. Wana. Nay, apay dagitabadom nele. Yim-impake mo't taon. Mapanakon ag iyan ije balay da Indoy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay mo't nagkasar. Kat dandani matante kasarme. Uray pay agden na kayon to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay nga agnaad. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laangan ti urayam. Agden na kayon ton kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nele, ibagaman kininanang, dahil supay lang ti mapan mga pastorit inwang. Ni, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka Indoy. Wan nga rod, diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't Nele, kurang na siguro hinana na ito Agimbagak tumot lang. Sige nga rod, ag inan nakapay lang. Hangka ngamin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo, tabiglamat na nakastoy ti mariknat. Nangan kan, Indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan akpayan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nili aya. Remor mata. Diyak mo no napanan na. Nanang maulawak. Ha? Ay, ala. Lala, napusyaw ka matan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni sa ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintara ka no ni nanang ni Indoy sa ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga rudan ako. Ayan ni nanang Nili. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay. Nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Wan nga rod. Agimbagak tumot lang, Nili. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rod tagpapigsa tapno rumorkan iti ospital. Wan, makarawarak to siguro no bigat, Nili. Nili, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit man. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumot lang bakat. Mabiitan,
Iso nga ano sa nakpay lang asikasuan, Wan. Sige. Agtalikod ka nga ro din tayo lutak databukot mo. Darasam tan adapay papanak. Papa naman ay bagat. Kanayon karumara. Kat inak agbirok iti pagsayaatan ha. Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siya agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga dya asawam nila? Kasjay Anay nga anay. Anay lang timang mga kanyanan. Sakit pinanawam. Asino nga iti mga sikaso king kwana? Kat adamat ni nanang na. Alangan nga siya nga kanayon. Siya amen. Kikasta talaga tagasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Hang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa ti kasjay. Anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kay di. Agimbag tumay siguro na. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilabad ay balay daman ang panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga min ti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpatsak pa'y lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak ngamin kabailan ti tumakder. Nile, agdakan. Yala anak man bit iti danong. May samat na nga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabailan mo ti bagim Indoy. Magapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y lang. Agpapigsak pa na imbang. Katuan anya nga rod ngay, awan mabalin. Anusan nakawan. Pasensya ka man. Ay, uwan, sige, tayo nakpay makilabad nga rod. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumbar. Tamasakit mo't taninanang. Awan agluto. Kasano nga dakwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan yung nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo, anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko lagtakan ng dagita agas ko. Kat no may bus ko manin, agsubli kami manin iti doktor ko. Kawan ano samtiaga, gastap na gimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya nagiti tumaram. Aywan, ayan ninilay. Rimo naman, mapankanog sa iti pagsayatan na lang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Nakamisuot pa yakanayonan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili nanang. Tabunga la siguro ti banog na tayo jay. Wan mat kit di Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. Mairaman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromit tan ti sakit ti sakakan sikat ko. Day, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay amauma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay Balayda. Dua da pa'y mat nga agsakit. Dua ti pasyente kay Jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani Indoy ti piliak. Anya ngay, mangipas pasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan may si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo,
Basulyo kan ni tatang. Intamad pa siya rin ni Indoy ije balay da abakit. Tanay, di mo't rumrumwaran ije balay da. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimot yag balin amanugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Nagapwam nila eh. da kayo ngamin. Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy tisong batak. Ayang ay tata, agsaksakit nga kan ka na yon. Han nga makaobra. Iso nga siyak ti mabanbandog nga agobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigatak-tatan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawag ka ba't? Kumusta kan? Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kay tata. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibaga kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Nelly. Ay, kwa. Baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Oray agla ko no iso. No kayat mo, si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Hanpay ta agsaksakit mat. Madis-dis mayak nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige. Tulungan ka nga ron, Nelly. Si kan tagbantay iti may sa pwesto iti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga roden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Diyak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kastaya. Ala, kat asikaswang kalat na takas tamot tibilin na. Magyaman na ka. Awan pang suldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldo. Iso adi mon problema enday ta, Indoy. Ag-awid ako ni ijay balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na italene. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito'y. Ha? Kat ijay balay mo ngay. Aday ijay. May mayat dito'y. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay akon kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na italene. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo? Ha? Haman. Excited akmat. Lukas nga rod. Datan. Owen, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya dyan na amuan me. Pudno ayaday jay. Owen, hankon nga kayat ni Indoy. Kastalati kalakanakan ka, ti panangisinamon kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isunti pa kay asawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasuan ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sina akon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakon. Naupayak kanyanan. Ala, oray awan sweldo. Asikasuan kayo latta, nana.
Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid dinili, tikastoy kanyak. Wan nga rod. Nakakaasi ka mo, tanak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininahan na kapay tinubiam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, nana. Indoy, iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola. Inikak iti bulong ti marunggay, kan papaya. Padiguan kayo, nana. Ay nagyaman kami balasyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday ta subsubalit ti ibagayo, nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyag mo, Hilda? Uy, talaga apumigpig sa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napanak pa'y nagpasturan Ah, kitaom tamangan mo't numabignat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibkir kanya. Tapno pumigsak mo na yun. Kitita, naimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan tagtrabaho. Nana, at ako maibakin, Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawata kaunti kaya't masawa na nakaw. Kunak man maturo ka ito'y pwesto tadyan eh. Sana mabalain. Tururayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak manan no bigatway. Agawid akong tanay rabin. Sige, babayan wan. Tay goodbye kiss kon. Sige nga, Rod. Ingat ka, awan. Kunak tupay kat! Husto tinapayagan nga atap ko! Ha! Nida! Apay ka ito'y! Awanan kay tipay na babae! Garang gandyang ka! Ay, tibloko! Anak ko! Nida! Husto ka itan! Nanang... Ha, Nele, adda ka. Ay naimbag man tanagawid ka. Malalala, sumrak ka. Ang apayakas tati itsura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya? Kakas-kasak da gayam. Idi pinaay ko idi. Adagayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. Anya? Iso nga na ilaw-law. Anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kung nga mindan na nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan di tain doon. Kumalbali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami dun da indoy kan Hilda. Akin ni kida matan. Akin ni kida. Sa daagkis. Anya nga datang itsurandan. Indoy! Nile! Anda ka! Nakapasyal ka ba? Naimbag man ta nakapasyar ka, Nele. Apay, anya tararami dun yo. Akin ni kayo mat. Gagangay ti agayan-ayat, Nele. Anya? Ay, nagluko kan, Hilda? Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indo kanya? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawan pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Lading hitag nilay. Ngum ni Hilda itan tayo ayatag. Kun di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, awanan dayjay. Fling-fling ko lang dayjay. Ay, Indoy, urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin-kin ni Kim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasaw. Traidor ka, Hilda? Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman? Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry
Ti amok akit di mon sublian ni Indoy. Traitor kayo kiti nga duwa!